Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini ada unit Vivo Y12 dengan keluhan dia mati total, namun masih bisa detect MTK USB port ya di komputer. Jadi asumsi saya itu kerusakan ada di eMMC-nya. Setelah konfirmasi ke yang punya, bersedia dilakukan penggantian dan sekalian upgrade ke memori 4GB per 64GB. Dia bawaannya 3GB per 32GB. Di sini saya coba flashing dulu, ternyata mentok di sending download agent, jadi memang kemungkinan besar fix eMMC-nya yang bermasalah. Alhamdulillah handphone sudah menyala. Di sini saya mengganti dengan merek Samsung dengan kode KMRH. Namun dikarenakan firmware terbarunya Y12 ini tidak mendukung KMRH, jadi tadi diproses saya patch ID dulu ke KMGP ya, menghindari unit mati ketika ada update firmware otomatis. Oke, sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.